Helo, Bethan yma am air bach am ddiogelwch cyn dechrau'r hwyl. Mae dawnsio yn y cartref tymed bach yn wahanol I dawnsio yn y studio. Felly yn gyntaf, rhif 1, dydw I ddim fyna. Felly wneud yn siŵr bod rhywun ar gael I wneud yn siŵr bod chi'n ddiogel wrth dawnsio. Os ydy rhywbeth yn teimlo'n od neu'n brifo, triwch wneud fersiwn fach o'r symudiad ac os ydy dal yn brifo, stopiwch a gadewch y symudiad mas. Rhif 2. Cliriwch digon o le o'ch cwmpas cyn dechrau. Bydd angen digon o le I cicio'ch coesau i'r ffrynt, i'r ochr, i'r cefn. Felly, wneud yn siŵr bod digon o le mewn pob gyfeiriad heb ddamwain neu torri eich hun neu unrhyw beth arall o'ch gwmpas. Rhif 3. Gwasgwch pause at unrhyw fan I stopio a chael diod. Ac yn olaf, rhif 4. Os ydy'r llawr ble bynnag rydych chi'n dawnsio yn llithrig, tynnu'r sanau'r bant. Os ydych chi'n ar carped fel fi, cadewch y sanau ymlaen jyst I atal llosgiadau. OK, barod? Awn ni. Helo, siwmai, Bethan yma a heddiw. Dwi angen dy help di I bobi cacen. I need your help to bake a cake today. Felly, cyn dechrau, dylwn ni edrych o gwmpas y cegin am gynhwysion. Felly, ble byddai nhw? Where might they be? Dylwn ni edrych law. Yla. Beth am law? Lan y top y cypyrddau. Sa'n siŵr beth am i'r ochr. Ac ochr chwith. Ar dde. A'r chwith. Dylwn ni cael amser fan hyn I meddwl. Dod o sgwyddo lan, meddwl, ble mae'r cynhwysion. Wedyn, ar ôl hwnna, dylwn ni'n mynd I edrych mewn llythyr rosacea ni I gweld pa fath o cynhwysion dylwn ni cael am wneud cacen. Felly, mae'r llyfr hwn yn eitha mawr. This is a really big recipe book. Dylwn ni'n mynd I tynnu fe lan fan hyn a dale mas o'r ffrant fan hyn. A dylwn ni'n mynd I edrych trwy'r tudalennau. We'll look through the pages. Mynd I edrych 1, 2, 3, 4, falle roedd un nôl fyna. Look back, I'm not sure. 2, 3, 4, iawn, OK. Rwy'n credu rwy'n cael yna, rwy'n gwybod pa fath o gynhwysion dylwn ni'n meddwl dylwn ni cael. Falle blawd. Beth arall? Wyau. Sugar. A menyn. Rwy'n credu dylwn ni cael gyd o reina. Felly, cloi'r llyfr fawr iawn. A wedyn, dyn ni'n mynd I taflu e mas o'r lle. Dyn ni ddim angen am nawr. Taflu e mas. I'r dde. Neu falle i'r chwyth. Dewis chi. Wedyn, ar ôl hynna, dyn ni'n mynd I edrych yn y cypyrddau am gyd o'r cynhwysion rwy'n. Dyn ni'n mynd I edrych lan ar y top. Lan fyna. A lawr o dan. A lan, a edrych ym mhob man yn y cegin am y gynhwysion. We're going to look everywhere in this kitchen for these ingredients. Felly, gyda'r cerddoriaeth, gyda fi, follow along, dilyn fi. Barod I edrych o gwmpas. Beth yw'r cynhwysion a beth yw'r llyfr rosacea? Barod. Beth ni wedi mynd? I'r dde? Amser meddwl. Oh yeah! Y llyfr rosacea! Cael yn awr mae'n fawr iawn dal yn y ffrynt fan hyn. A dylwn ni edrych trwy'r tudalennau. Edrych nôl. Ni'n cael yna cloi'r llyfr a taflu e mas o'r ffordd. Pa cynhwysydd? Let's edrych yn y cypyrddau. Look in the cupboards. A lawr. Bydd am lawr fan hyn. Edrych mewn. Beth yn o dan? O dan y sink. Did you cael popeth?
dechrau coginio te, dylen ni beth dylen ni wneud cyn wneud unrhyw beth arall nawr. Golchi dwylo. Felly, gan dechrau, ni'n mynd i roi sebon ar y dwylo fan hyn. Put the soap on the hand, rybio fe mewn. A wedyn, rhwng y bysedd, 1, 2, a swapio rownd. A wedyn, mae gyd o sebon ma'r dwylo ni, felly ni'n mynd i siglo fe mas. We're going to shake it off. 1, 2, 3, slap. 1, 2, 3, a slap. 1, o, 2 law. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ydyn nhw'n sych? Are they dry? Na, ddim eto. Trio eto. 1, 2, 3, a slap. 1, 2, 3. 2. A 2. O na. Sa'n gwybod am chi, ond mae traed fi yn llon sebon. They're full of soap. Felly ni'n mynd i cael y band o traed ni nawr. 1, 2, 3, a lawr. 1, 2, 3, a lawr. 1, 2, 3. Cydbwyso. 1, 2, 3, a lawr. Ydy y band? Dyna ni'n neud e unwaith mwy dwi'n credu. Just i neud yn siŵr. Just to make sure. 1, 2, 3, a lawr. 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 Ac yn arall. 2, 3, a 2. A 2. Wedyn y coesau, dyn ni ddim yn gallu neud 2 ar yr un tro, ydyn ni? 2 ar yr un tro? Falle. Dyn ni'n meddwl am un hwnna. Gyda cerddoriaeth. Felly, barod i fynd. Mynd i cael sebon ar y dwylo nawr felly. Barod. Ewch. Rybio fe mewn, rub it in. Rhwng y bysedd, through the fingers. Siglo. 1, 2, 3, slap. 2. Ac eto. 2. A 3. 2 ar rhwng cybwyso. I'r top. Just cael mwy o sebon i dechrau eto rwy'n credu. Barod i fynd. Gyd o'r sebon ma'n get all that soap off. Lovely. A traed. Gael y holl coes. Rwy'n credu gallu ni'n gwneud y 2 traed ar yr un tro, dyn ni? Siglo fe gyd man. Just cael check. Rolio lan. I eistedd. Iawn. Nesaf. Mae'n rhaid i ni wneud y cacen yn dod ni. Felly, dyn ni eisiau cymysgu cynhwysion fewn. So let's cael bowl enfawr. Let's get a big bowl. A roi o'r flaen i fan hyn. Ond dyn ni'n mynd i cymysgu'r cynhwysion mewn. We're going to mix in the ingredients. Felly, dechrau gyda... pa cynhwysion? Blawd. Ni'n mynd i rhoi'r blawd i mewn. A lawr. Neud yn siŵr bod gyd yn mynd mewn. 1. Lawr. Wedyn, sugar. 1. A lawr. Menyn. Big block o menyn fan hyn. Big block of butter. Mewn. A mas. A wedyn, wyau, eggs. Mewn. A wedyn, ar ôl hynna, dyn ni'n mynd i checio i gweld beth sy'n digwydd. Beth sy'n digwydd? What's happening in there? Dim lot. Not much is happening in there. Edrych yn ôl. Sa'n siŵr beth ni gallu gwneud i helpu rhywbeth i digwydd? Mae'n rhaid i ni cymysgu iawn. Dal y bowlen o dan y braich fan hyn a dyn ni'n mynd i defnyddio'r llaw chwyth i mynd cymysgu. A wedyn swapio, achos mae'r braich tymor bach wedi blin o'na. Swapio rownd
That arm's getting tired, we'll swap. I wish I'd swap eto. Cymysgu, ac un arall, cymysgu. A lawr. Ydy di gweithio? Sa'n siŵr. Rwy'n gwybod beth am roi spin really gyflym mewn. Gallu siŵr wneud e cymysgu mwy felly. Lawr! Ac i ffordd arall. Beth am nawr? Beth am chi? Mae bron yn edrych wedi gorffen. Rwy'n credu gallwn ni roi mwy o'r cynhwysion mewn. Bolon mas a byddwn ni'n gwneud yr holl beth o'r top eto. Gyda'r cerddoriaeth. Ti'n moyn mynd gyda'r cerddoriaeth? Alright? Let's fynd. Barod? Sugar. Menyn. O ie. Beth sy'n digwydd? Dim lot. Mwy o gynhwysion. Sugar. Menyn. Gwyau. Beth am naw? Cymysgu am mewn, o dan. Swap. A swap. Ac eto. Spin a cymysgu. Ac i'r ffordd arall. O'r top, blawd. Sugar. Roc o menyn. A wyau. Edrych mewn. Dim lot yn digwydd. Mwy o gynhwysion. Sugar. Menyn butter. Ac wyau, eggs. Edrych i mewn. Beth ti'n ni'n anghofio? Cymysgu. Really galed. A swap. Really mix this. Oh, wedi blino am chi. Cymysgu. Ac y tro arall. Beth am dau o ffordd yma? Un. Dau. Beth am dau o tro arall? Dau on. Rwy'n credu dyn ni'n rhoi mewn y ffwrn na, cytuniad e. Troi ymlaen. A rhoi mewn. Gallu blasu yna. Nadlu mewn. Felly, ar ôl gwaith galed hynna, pan ni'n aros i'r cacen pobi yn popty, dylen ni tacluso popeth mas, dwi'n credu. We need to tidy up a little bit in here after all that mess we've just made. Felly, dylen ni'n mynd i dechrau gan rhoi popeth nôl mewn y cypyrdau, put things back in the cupboard. Felly, lan ar y top i'r dde, ac i'r chwith i'r dde. Mae'n mynd eitha da am y cypyrdau yma. They're quite tall, these cupboards. 8 pethau nôl mewn i'r cypyrdau. A wedyn, dyn ni'n mynd i clirio'ch y counteri. We're going to clear the counter. So we're going to gythio pethau mas o'r ffordd. Gythio nhw mas. A gythio nhw mas i'r ochrau. A wedyn eto, gythio mas. Ac i'r ochrau. A wedyn, nôl i roi pethau nôl yn y cypyrdau. 8 gwaith. Gythio pethau mas o'r ffordd ar y counteri. 3, 4. Felly ar ôl hynna, I don't know, sa'n gwybod am chi, I don't know about you, ond mae'r llawr fi yn edrych tymau bach yn mes. Dylen ni sgrybio lan a brysio'r llawr yn credu. Felly, mynd lawr, dyn ni'n mynd i sweepio fan hyn, brysio popeth mewn i'r cornel, a wedyn brysio fe nôl, brysio fe mas, a brysio fe nôl. A wedyn, jyst i edrych tymau bach i'r ffrynt fan hyn, edrych ymlaen am unrhyw beth ar y llawr, mas, and then look out for crumbs.
A wedyn yn credu, jyst i wneud yn siŵr, brysio eto. Iawn. Dyna ni orffen fyna, felly trio gyda'r cerddoriaeth. Barod? Lan mewn i'r cypyrdau. A clirio'r crynteri. A mas i'r ochrau. Byddai nôl mewn y cypyrdau. Clirio'r crynteri. Brysio'r llaw. A nôl. Brysio. Beth am o'r blaen? Edrych mas am unrhyw beth ar y llawr. A brysio. O'r top. Nôl yn y cypyrdau top ma. Pushing everything out of the way on the counters. Clearing the counters. And putting things back in the cupboards nice and high. Mor talach chi gallu bod. Gyddio. Ac i'r ochrau. Ready i bwyllio siarp. Ac i'r ffordd all. Beth am o'ch blaen? Un mwy sioe brysio. A'n tro laf. A gorffen fyna. Ti'n gallu anadlu hwnna, rwy'n credu. Mae'r cacen bron yn barod, felly gyda'ch oven gloves ymlaen, dyn ni'n mynd i cael y cacen mas o'r popty a allan o'r ffwrn, out of the oven, ac ar y fannu, ond anadlu dda! A tynnu e mas, a mae eisiau amser i twymo lawr cyn gallwn ni bwyta fe, felly dyna ni twymo lawr hefyd achos Need to gweithio'n eithaf galed. We've worked quite hard. I think it's time for us to cool down as well as the cake. So that by the time the cake is cool, we're ready to eat it. Gallwn bwyta fe pan mae'n tyma bach yn oerach. Felly, dilynwch fi as ni'n mynd i twymo lawr ac ymestyn tipyn bach. Mor fawr chi gallu. Ac yn fach. Mor fawr chi gallu. Tro cotio lawr i'r llawr. Plygu'r coesau lawr. A lan, so ni jyst yn plygu'r coesau. Bending the knees. A dod i eistedd.
chwith. O'r hir ych chi gallu bod yn y breichiau. A wedyn ser yn fawr, dwi'n mynd i fynd mas. Cydio mewn. Mas o seren. A cydio mewn. Ymestyn gyda breichiau. Gwthio'r i'r ffrynt. A lan i'r nenfwd. I'r ffrynt. O'ch blaen. A gorwedd lawr. I gorffen. Joio'r